Uanga Inoqqamik ateqarpunga, vloggi 15-issaat isiginnaarluarisi. Massakkut takusinnaasarsi malillugu Danmarkimiippugut feriarluta. Vloggip aallarnerani intromi takusinnaavarsi, Kangerlussuup tungaanut aallartugut. Taavalu Københavnimi timmisartorsuarmut aallariartortugut. Tikikkama filmiliornikuunngilanga. Maani paasisinnaassavarsi ilaquttakka najorusulaarnikuugakkit taava filmiliunngaqattaalaarlunga. Massakkut ullut pingajussaat Danmarkimeereerpugut feriarluta. Odensemukaqqaarnikuuvugut tikikkatta biilinik attartornikuuvugut. Taava biilerujoorpugut arnatima qatanngutaa alakkarlutigu Vinderupimut. Massakkut Skivemi aqqusaaqqaartugut. Skive Tekniske Skole atuarfikora. Maani ineqarnikuuvugut. Aana atuarfik. Uanga qamani ineqarnikuuvunga kollegiaq. Biilit attartukkagut aajukkua. Hej. Hej. Ukiut qassit Danmarkimiinnikuunatit? Seks. Seks. Qangalili? 11. 2011-mili. Danmarkimiiffimmi aamma? Nuann. Nuann. Kingullermik maaniippugut Susanekkullu. Qassinik ukioqartuit? Skivemiunikuuvutit ila? Ja. Ja. Aana Susanep Ajaaraava. Ajaaraa. Uanga Aana nukara. Qatanngutaa. Nukara. Aatsaat Skivemiippunga. Yes. Quilliu. Taanna qavisiisa. Massakkut biilit tungaaliarpugut. Naatsorsuutigaarput 2 timer missaani atortaasarluta Odenseminngaanniit. Massakkut motorajuppallartarmarpugut. Aajukkua biilit attartukkagut massakkut ataatsip suliinissaqaraluarpugut kisianni ulikkaartarpugut. Ja, sanipput. Biiligut iluat, iluaq angalasinnaalluni. Niklasi. Taavalu arnaatip alluuraa angunnguaq. Biilinik inissaqannginnami tamuttuitsorput. Ingerlaarujuussaagut. Biileruppilialerpugut. Susanep qatanngutaa Sandra angajoqqaarsialuarnerlutigit. Taakani unnuilaarumaarpugut. Ullut marluk. Taava taassuma kingorna ingerlapput marluk. Ilusinnerulaartukkut utertikkumaarpugut. Hej igen. Kiisami apuuffissatsinnut apuuteqaagut massakkut. Vinderupimiippugut apuuffissatsinni. Maani unnuilaassaagut ullut marluk. Apuuffigut takutilaarniarpakka. Nammineq illunnguaqarama Danmarkimi. Illunnguat nuannersorujussuuvoq. Aapa. Sumiittutit una? Sumiittutit una? Danmarkimiittugut. Aa. Ila. Nerigavit? Ila. Aapa. Apuuffissatsinniilluni? Nuann. Tupinnaq. Villamiippugut. Illorujoq villami. Villa. Villa. Illup angingaarmat. Kakialaaq. Nuann. Assut. Vi er hos Sandra. Aajuna Sandra. Hej, Sandra. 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 Tassa taanna Susannep qatanngutaa. Vil du være med i vloggen? Ja. Hello, good morning, Logan. What's pop? Logan. Yes. Nuppallaannginnerani maaniippugut tikiffitsinni. Qissisimaarujulaassaagut. Qissisimaarujorpugut. Qissisimaarujorpugut. Ukua tikeraarfigut. Meeqqat innareeramik sinilluat kiisami. Ullut siulliit sinnarlulaarnikuugamik ineerannguaq nuanneq. Tikilluaqaagut. Aappatsorujoorputit illit. Feriarluni nuannerpa? Feriarluni nuannerpa? Suna tamaat takutikkusunnaraluaqaaq feriarnitsinni. Kisianni soorunami suna tamaat takutissinnaannginnatsigu immitsinnut piffissaqarfigilaartariaqaratta. Unnummut suniarnerpugut, pinngualaarpasinniarpugunngooq immitsinnut aliikkusersorujoorluta. Villamiippugut. Villamiippugut, illungaatsiaq, angisooq 350 kvadratmeteriuvoq. Nuannisaqaagut. Hej. Prøv lys på, hva'? Hej, hej. Det er Jytte og Hans. Hans. Sandrap plejeforældrerivai, sangajoqqaarsiai, Susannep qatanngutaata. Kan Susanne. Unnummut tamaanga killaqartariaqassaagut, uani isiginnaarsinnaavassi. Tulliani taakku takoqqikkumaarpugut. Hej.